guys, ngan rok bahai tong kha khaino juto kaham nang mana ba kaham nang ke tinin video ke nak thamna lain saiman thangana ning kyang puran bagi onek special time kyang asuk sal kolomar mai khermuk masa ebaloka ke tinin kan khermuk sanai aske khermuk chana mu chungman bagai khermuk masa 10 taka ni ma paikha ka barana 50 ta tunir paikha 50 ta oi 5 taka asuk pura almost 5 years abul sle bara sung khana pura anek khermuk masa ebaloka angkengke ang je khermuk last masa mani abo muitu tongkha noganti wa hortongoi tongmani kisa masing jora hayo amse noganti gana khermuk bahari hayo ngo wasin phujunga bai togoi na rage apurbo khermuk masa sogoi jamani belage thokjugo pha phanchlugo ga tabung dinrogo tamse khermuk rok borom na kerkha ki khermuk rok bo kom nang khanane hedba agi chrai phurok to khermuk rok motamati masa ang se niji sogoi sa onek pura kosto khai haino gudalo bai chok trei gudal paiti bai teke haino tirok lui khermuk rok kari agi busuk salai gainge tabuk ngange to amte herok mane sanai bukri kha hingga asakma man thogli ang gabon bagino ang andol no saka andol sungyang kata se khermuk rok ma thogo bobong paran chrai rok sakang kaba asrai rok bo romoi ro phaikia jano khermuk romoi ro phaina rok no bele bele khena hambai hingga final angtini khermuk chala thangi jong asuk salkidung mani yagulo hingga tai mikhum haplok bo pura mani ri khai glom lakili andol bo jino ro phaibalu suka bo baing tini bidi bazar phajing thana nai man se hingge khermuk langna bagai jino ga hamani hingge borong no sawota mane mikhum haplok bo dong narang na da lengyang nara khipka bele bele khena hambai ani dol biru bele bele khena hambai ningano asuk khermuk char phaiman bagai hingge tho tabuk char phai to ni saka mus masaya ko tabuk sakang to songna ni nangna hedi bangga songnan bagai prepare khalege na ram dikina paithak jura logiru nai tong dia masi bahan busang taman bereng hakun thameli ya narhan loti man mikhum haplong nara kha nara to khermuk to kono ji khermuk ekdom pra ulau lang tong ba kha baksa hangang ke bele bahar honai ekdom pura togi se bethar ma khebe siwa hangka togi bethaman bagai no iko plate nugi ma khana kormo tamok jan nangjak hangka ke ang tabuk obono saigra nai ni bahari thangmani ke derpha pha haplok naidi ko ro phaine ba thaskan soiri phaikia bele bele khena hambai hangka mono bo sainai yang naidi ko jenang man chuk ter khanya haka pias mo sakatang helbai na kha karai tung khatan jana ma hai kala ai ma hai kerani thangta tak thogri sinai okki sandar nai amsamon kafi am karai katal tinin pula songa gongka ma hin thok da saka hani piasi kon satrai khane mane hele saka hangka tagri sinai som sutoi kisa masuguri tabung ke chin masla ro momba chari di sinai mikhum haplok tabuk kaham ko kolaya koi kholoben nai naji ko butir nanglia bin sakin buti phai tong khang ka tabuk kholoben nai देखो बा कितना कितना हने खाना खुलुंना लेगेना बाहिंखा वाव कलेर लेगेना बाहाय मतो मु दंहा पुरा yang go pola sasa box hoi jak omo drying kan ke kisi sab butir woi bofune kar na ka tabung ke butir na junu kharis nai sago mono kisa koloi butir ma bas hapuloi re bani ta mane tei re mani kisa kol na hai de bang ke obo jepro drying wa apro kar laisne jese hai hai tak ta sa khorob lani angmu jeta butir mani nahari korani bisu thasung thanga ngo tabuk singmui kar laisne se nahari ko motomole marung suka wow Sarah namu sung comment ka sabagi guys ani to marking favorite obo tabuk se mukar lakhna iko yang ani chabo mongkha karishna se obo tabuk ang te kaisa jagawo sabutin rukhai sa pata butin bute extra khaina iko cha pata ri ksa gai nai thogai tongha ka tabuk ro iko dudui muthoi karishna ja thokju ga ma kinang ni karai tongkha thogroi sina khermuk bajan bagai amsong to te chanang tongo sabo pra thoksu ka phailu song siko na kala no chema to an khermuk nai di ko bus thasa ka saijak ka tabuk thoksa khang ka ba relationai som jenang manse mosuguri mosukuthoi sitoi tabuk kolai gina amarang ko ha hen doban thaka doban onek khermuk baja sai balok jara sa asakang ningna loyang kha tang gangge belakan thogo pora deshi dud be belakan thoksu edi babon bagai giabon baksang ka to sawa belai cha nangmani belai kwaja mani datino burchek nai yang ka to yakar samalaya ga ko kubai ja kamen ka shadi thongmani pra kormo singi tong ka ba thoksugo jinogo belakan cha nang nai ka ang bai ama nongong ke ke gan ja sak cha nang nya babu ton nya ga tho tabak chini munya lego na bahengi tong naji ko strap chan bising se busuke color na thona thogo ekdom pura na thoi thama kya khermuk rok sala nai thok boi nai thok ni thama ke na de wow gang tabo mane ekdom pura lo family baja khai tongo saksin thenge kar nai ka sagi se phaibai ka na thogoi mani
Iko na di guys tabung kan khermung mongkha karla hina sana ri ko bisuk thasa jong thang kapura che mai bai bahai to ta sana ni ko kai thamo tom su kapura ekdom pura kar sinai kru zora jong ha lor boda sana musung to comment kha sadi iko na di guys wow karla sinai pura sorom sorom to ha na di ko guys oh my god nagari ekdom pura je sa to motom sawi nainyo saiman to hom bisuk thogi to na heda nala Cana cana nih neng onek kosto. Miung hapla upra tililek sung to. Oma pura jela kata sama nare sakhi baja asko thoksuka kokak sale tini khang mo ngatang mai rang sugana mi yang rong hen malai pinai hingke nong no bele bele na hambai pai thokjura no logiri nemen bagi malai pinai no bayang katal video to boy hingke no comment ka shadi tinin video no bahinang jaka jotno no hor kaham